Kalian pernah kepikir gak? Mengapa tornado berbentuk seperti corong? Nah, alasannya adalah karena angin yang kuat berputar dan naik ke atas. Ini terjadi karena perbedaan tekanan udara antara permukaan bumi dan atmosfer yang lebih tinggi. Ketika angin naik dengan cepat, udara di sekitarnya tertarik ke pusatnya, dan membentuk corong tornado. Ini adalah hasil dari dinamika atmosfer yang kompleks dan interaksi antara berbagai faktor cuaca.